Muraho neza bakunzi ba J-Sport Football, murakaza neza kuri gahunda yacu ya buri munsi ibagezaho amakuru agezweho ya ruhago kandi yizewe. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, kanda subscribe, unakande ku nzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro n'amakuru yizewe twaguteguriye bitakugoye. Uyu munsi turagaruka ku makuru y'isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi, by'umwihariko amakipe abiri, amakipe y'amakeba APR FC n'ikipe ya Rayon Sports akomeje kwiyubaka yitegura imikino mpuzamahanga n'iya shampiyona y'imbere mu gihugu. N'abatindiye amakuru yacu tuyahereye muri APR FC, aho yamaze gusinyisha abakinnyi batandukanye yitegura kuba yatangira irushanwa rya Sekafa cyangwa se n'irushanwa rya BK Pro League shampiyona yo mu Rwanda. APR FC rero yamaze gusinyisha myugariro Christian Ishimwe uvuye muri Police FC. Uyu mukinnyi akaba yaritwaye neza mu mikino yashize, mu mwaka washize w'imikino. APR FC ikaba yamaze kumusinyisha rero amasezerano angana n'imyaka 2. Yagisinyishije kandi umugabo bita Jean Pierre Rubuguza, amaze gusinya amasezerano y'imyaka 2. Nanone yongeyemo umwataka bita Fidel Uwiyaremye. APR FC ikomeje kwiyubaka neza cyane, hiyongeyeho wa mukongomani wa munyamya Burkina Faso yaherutse kuzana. So dukomeje rero kuri Rayon Sports. Rayon Sports biravugwa ko yasinyishije umwataka bita Mubaraka wakiniraga ikipe ya Marine. Mubaraka Nizeyimana, ngira ngo mwese muramuzi, umwataka wabiciye bigacika mu ikipe y'ingabo zirwanira mu mazi z'u Rwanda hariya i Rubavu. Nanone yasinyishije umugabo bita Didier Ndayishimiye ndetse na Didier Nshuti mu rwego rwo kugira ngo ihagararane icyubahiro mu irushanwa mpuzamahanga, kugira ngo ihagarare yemye. Byasabye ko yasinyisha Didier ndetse na Didier Nshuti, ba Didier bombi, Didier Ndayishimiye ndetse na Didier Nshuti. Hari kandi amakuru akomeje kuvugwa ku isoko ry'igura n'igurisha, aho abafana bavuga ko bategereje kureba abandi bakinnyi bazongerwamo mbere y'uko imikino itangira. Gusa ngo ndabona ari ngombwa kubanza wamenya neza niba amakuru ari aya nyayo atari ibihuha, kugira ngo utaza kuba wabeshya abanyarwanda. So abafana ba Rayon Sports rero baravuga ko bafite icyizere cy'izi mpinduka ko zishobora kuba zabafasha kwitwara neza mu mikino y'imbere mu gihugu ndetse n'imikino mpuzamahanga. Ikibazo benshi bibaza, ni iyihe kipe yaguze neza, ni iyihe kipe ihagaze neza hagati y'ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APR FC? Ni iyihe kipe ihagaze neza? So reka nsoreze hano. Igitekerezo cyawe cyandikiye muri comment. Ndakwinginze kanda subscribe kuri YouTube, ndakwinginze rwose kanda subscribe, una following following nukanda ku nzogera kugira ngo ikiganiro kijye kikugeraho
bitakugoye cyangwa se utarinze kujya gukora research, amakuru yizewe kandi y'ingirakamaro acukumbuye kandi afite ubuvanganzo, afite aho ava kandi afite fact, afite ibimenyetso, afite ibihamya tuba twakuye imbere mu ma ekipe apana ya nandi agenda acaracara ku muhanda. So likinga iyi video unayisharinge niba wayikunze, kandi tuze gusubira mu masaha ari imbere mu kindi kiganiro gikurikira, aho ndi buze kubagezaho andi makuru ya transfer ndetse n'andi makuru avugwa mu ma ekipe yanyu mukunda. Amakipe wumva, ikipe yawe wumva ushaka kuba wamenya amakuru ayirimo, twandikira muri comment utubwire, tukubwire dukore ikindi kiganiro kivuga kuri ayo makuru wadusabye. Murakoze cyane, ndabashimiye, turaza gusubira mu makuru ari imbere. Murakoze, aslovista, bye bye, ciao ciao.